Hello friends, hope kuri ase sob manu bi bhal ase pare koina. Aji ami yate aha tu etia rati bi hoise hoile bi etia ami khan news sai thaka tu sob te aji laga air crash hua laga etu la hi dikhi thaka pra mon dukh hua pra etu short video apni khan osor tak pohonchai dibo koina banai ase. To aji la air crash tu Ahmedabad pra London te jabole thakise. To etu air crash achanak eneka hoise. Bishi saal etu Air India etu tu crash nahoi kena thakise bishi saal. To this time eneka unfortunately eneka hoise koi kena yate manu bishi etia pura ena phuta pra tu manu bachibole para nai. To eneka hoina yate moi apni khan ke detail yate olop dekhai dibo. Yate ami khan ke Vijay Rupani, etu former Gujarat laga CM thakise, Chief Minister thakise, etu bi thakise etu laga aji laga air te. To etu piche te manu yate tai khan pra Air India pra dina ase yate already. Yate flight laga number tu AI 171 thakise, aro etu London, Ahmedabad pra London jabole thakise. To etu piche te yate manu la naam list kurina ase. 242 passenger thakise. To eneka thaka major te pra yate 169 tu India thakise, aro etu piche te 53 tu etu tu British khan thakise, aro etu piche te ekjon manu tu Canadian thakise, aro etu piche te seven tu Portugal thakise. To yate manu khali ami khan la India he nohoi kena yate alag country khan la manu bi bishi mori kena ase. Aro etu piche te aro shock hua tu aro etu flight tu jai kena aro etu crash hua tai gira jaga ke tu aro etu medical college thakise. To aro etu medical college te bi manu thik tai khan lunch time thakise hoise. To ena hua pra etu giri kena aro etu opor te giri kena yate bi student khan bi, medical college student khan bi yate jokhom pa khan bi thaki, muri na bi thakibo. To etu khan bishi hoi jaise. To all total yate 242 manu ase plane te. To aro niche te manu kiman thakise? To ena hoina etia tak confirm hua nai, iman manu murise, iman manu jinda ase koina etia tak confirm hua nai. Aro etu tai khan pra etia news te koa hisab te etu air tu kineka kurina crash kurise, etu tu tai information pabole la tu black box koina ase. Etu airport te tai etu pura laga mane catch kura la CC camera type nishina eneka laga thakibo. To tai khan etu ke black box koi. To etu paise koile air tu ki hua pra crash hoise etu investigation na etu bimar tu dhuribo. To etu khan laga future etia ahibole la din te kali porsu major te ami khan janibo kineka kurina crash hoise air tu. To moi la viewers khan aru moi la subscriber khan morom pra pratana motob dibi. Etia yate kun thakibo, yate India manu bi ase, manu alag country la bi ase. Etu hoa karne tai la family khan karne aru etia jokhom pai na kunuba tu ena thaka khan tai khan bi bhal hobole karne etu tu ami khan India tu ami khan laga country ase ekta, aro yate ami khan laga manu khan hi thakibo. India means ami khan hi ase. Etu hoa pra tai khan karne, family karne prayer ke motob dibi de koina apni khan ke aji rati hoile bi koina apni khan osor te etu la video moi loina ahi ase. To till then sob manu bhal thakibi aro next video ke ami khan log kuribo koina apni khan sob te etu kotha janai di ase. So thank you all for watching.